Abakhululwayo, kubakho abantu abakhululwayo. Ndiyathandaza kuThixo as uba ndizawube ndishumayela apha, ndiyathandaza uba ngalo mzuzu ndishumayelayo ze kubekho umntu okhululwayo. Qha into emavandinkum ne, ndithi xa ndijonga apha endlini ndiyaphawula uba kukho abantu abamnyama tsu, ngoku andiqiniseka noba bayasiva isiXhosa. Ndiphinde ndithi xa ndibalekisa amehlo ndiphawula uba kukho abantu abamhlotshana apha, ingathi ngamakaladi, abanye ingathi ngabelungukazana. Ngoku andiqinisekanga noba bayasiva. Ngoku ndiyaqonda uba into ebhetele mandivele ndimikse one. Ya, ndithi ngapha ndiphethe indawo engcwele, ndibe kweli cala ndiphethe isanctuary. Ubuyiphosile indawo engcwele, isanctuary akazoyiphosa. Ndicinga uba sizawuhamba ke kunye neli bali sithi chu nalo, bandenzele indawo engcwele ukuze ndihlale phakathi kwabo. Mandiqale ngokwenjenje. Bhayibhile le yonke, ukuqala kwincwadi yeGenesis ukuya kuma kwincwadi yeSityhilelo, kuphethwe ibali lenkululo. Kukhululwa usapho lukaThixo. IBhayibhile le yonke yidrama. Yonke iBhayibhile le kuzotywa indlela uThixo asindisa ngayo. Okwesibini, kunikwa isiqinisekiso sokokuba inkululo yethu iqinisekile. Elo bali silifumana apha eBhayibhileni. Ndiyabulela ukuma kule nkundla ngokuhlwanje ukunixelela ukuba kweli bali lenkululo uYesu usesazulwini. Ukuba iBhayibhile le ibiyimuvi, bendizawuthi apha kuni uYesu sistering. IBhayibhile le kuluncwadi lakwaXhosa. Ukuba iBhayibhile le ibiyinovel, bendiyawuthi kuni uYesu ngumlinganiswa ophambili. Kwabadla ngokubukela imuvi, istering asifi. Siyawuvingcelwa istering, idutyulwe laa ndawo abalekele kuyo, ivuthululwe, ibethe ivuthuluke tu, uqonda hayi sibulewe. Kuyawumane xa iphinda yayibhitha, sisuke istering, usibone sisitigise esikwenye indawo, sinxibe isheti efana nale yam. Kuba istering asifi. Yiyo loo nto ezimbalini kookumkani bakhe babulawa. Athi ke thetha uWilliam Shakespeare, "Let us sit down upon the ground and tell the sad stories of the death of kings." Phakathi kwezo zikumkani kubhubha unyana kaThixo phezu kwentaba yeCalvary. Apho wayebetha ithebulu uSathane esithi simgqibile. Kuzothi ewe ekuseni ngolokuqala usuku lweveki, yaphuma laa nto engcwabeni seyisithi ndimuvuko, ndimubomi, ndimindlela, ndiminyaniso, kuba sifi isitenge. UYesu usesazulwini. Kubanjwa uYohane wawulahlwe esiqithini sasePatmos. Yaphuma laa nto kwizulu lesithathu, yanqumla kwi-starry space, yazokungena kwi-atmospheric heaven kweli lizwe libhabha inqwelontaka. Yabuya yawulandisa, yaphuma, yajonga, yabetha phezu kweMediterranean Sea, yawulandisa kwisiqithi esibizwa ngokuba yiPatmos, apho wayelapho uJohane. Yabonakala le nto inyalaza isithi musukoyika, uyabona, ndingowokuqala, ndingowokugqibela, ndaye ndifile, ndingobudlayo ubomi kuse emaphakadeni asemaphakadeni, ndinazo nezitshixo zokufa nezelabafileyo. Lo Yesu sizawushumayela ngaye, sizawuhlala ngaye, udlubomi, uyaphila, uyaphila nanamhlanje, nangomso, nakuwo amaphakade. Ngoku zihlobo zam, ngokuhlwa nje indawo endifuna sijonge kuyo yiyo le: umgomo wecebo losindiso kukuba umntu aphinde akwazi ukuhlala noThixo. Umgomo wecebo losindiso kuba umntu aphinde akwazi ukuhlala noThixo. Sizawuthetha inyani zodwa ke phambi kokuba siyolala. Isidalwa esingumntu sadalelwa ukuhlala noThixo, asilungu uThixo engekho. Once ba umntu angahlali noThixo, uyidemesha engekademeshi, esenkuba akakamoshi, kodwa iqinisekile eyokokuba uyidemesha ezihambela engekademeshi into, but yena nje siku uyidemesha. Once ba angabi naThixo, kuba uthi umntu ukuze akwazi ukwenza into ezirayithi ahlale kunye noThixo. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe into ebamba iSouth Africa ibe vukuvuku, ibe nje, ibe ngumqolomba wezihange, yenziwa ngabantu abangahlalanga noThixo. Xola ndinixelele inyani ngokuhlwa nje, ihlabathi lonke lilele kongendawo. Listen very careful. Kweli lizwe sihleli noSathane, whether you are a believer or a non-believer, but lonke kweli lizwe sihleli noSathane. Kangangomfundisi, ndiyawusizela, ungumfundisi kwindawo kaSathane. Kwangamnye uzuqine, kuba aba bantu ushumayela kubo kuhleliwe noSathane. Kunengoba silapha nje ententeni, uyantanta phaa phandle into yokuba xa siphuma apha uzawuchitha yonke le nto siyiphetheyo, kodwa sizawuthandaza uThixo awine edabi, siza kuliphumelela. Yebethuna, sihleli kunye noSathana kweli lizwe. Ndiyamsizela ustate president waseSouth Africa, ungustate president ewe kwilizwe labantu abahleli noSathana. Ndiyayisizela i-GNU ephetheyo ngoku, ewe, kurhulumente laseMzantsi Afrika, kuba irhulumenta, ewe, kwixesha apho sihleli khona noSathana. Ndiyamsizela umzali olapha namhlanje, ungumzali, sihleli kunye noSathana. Mntana eSouth Africa. Ewe, ungumntana kwiterritory kaSathana. Into ebanga uba kuzokumiswa le ntente, kuzothiwa kum nawe lisekho ithemba lokusinda, kuba uThixo usesemlawulweni. Unganikezeli, uThixo useseringini. Yaye apha asidalwanga nguSathana. Okwesibini, eCalvary asifelwanga nguSathana. Okwesithathu, akuzugqibela uSathana, uzawugqibela uThixo kweli lizwe. Kholelwa xa nditshoyo, uzawugqibela uThixo kweli lizwe. Mamelani, beniyile evotini. Sengiba sanumana wani, andizunenzani phephe voti. Nizibonile iintloko phaa zifolisiwe? Nike nayibone yam? Andikho ba thibakanindibone tu. Okay, fine. Kula madoda afolisiweyo, nikhe nabubona na obukaThixo ubuso nabo bufoliswe phaa? Nikhe nabubona? KubuThixo akangeni kwi-ballot paper, kuba incwadi yeNdumiso chapter 24 verse 1, lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, nabemiyo abakulo. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, singaba kaThixo, singumsebenzi wezandla zikaThixo. Kangangoba sonke njengoba silapha nje, kukho itag ejingayo apha kuthi, kukho itag engabonwayo zii-midwifery kazibelekisa amakhosikazi, mntana osandula ukuzalwa kweli lizwe. Kukho itag ejingayo emfazini, ayibonwa indoda. Kukho itag endodeni ejingayo, ayibonwa ngumfazi. Kukho itag ejingayo kwipatient, ayibonwa ngugqirha. Kukho itag ejingayo kumntana esikolo, ayibonwa zitishala. Le tag ithi wenziwe nguThixo, made by God, udalwe nguThixo. Singaba kaThixo ngendalo. Yiyo loo nto uThixo angangeniyo kwi-ballot paper, kuba bonke abakweza ballot paper abadalanga nguThixo odalileyo. Xa ndisithi kuwe sihleli kunye noSathana, kangangoba ndikhangela indlela leni ndijonge ngayo, niyabonakala okokuba nyhani nihleli noSathana. Nendlela lenihleli ngayo, izitayile ezizohlala kwezitulo, isethi uba anditsho uba zilungiseni, kuba the more uzilungisa uzawubhatyaza. Kuyabonakala uba sihleli apha kunye noSathana. Ndifuna sijonge apho siyakhona.